No, no palju õnne. Aitäh. Kaks väravat kirjas, mis kõige tähtsam kolm punkti tabelis kirjas. Kuidas tunned, väärisite täna seda võitu? Ma arvan küll, et väärisime, et kontrollisime tegelikult mängu, et võibolla vahepeal teadlikult langesime alla poole ja meil oli võimalus ka mäng varem ära lõpetada. Tundub, et see Arno Vaiparsi taktika mitte võrreldes võibolla eelmiste hooaegade, mitte nii palju tingimata hoida palli, vaid ka kohati nõelata kontrate pealt, see sobib teile väga hästi täna, mõlemad sinu väravad tulid just selle pealt. Ja see sobib meile väga hästi ja nagu ma arvan kogu maailmas, et ei mängita ainult enam niimoodi, et vallatakse palli, vaid oletakse enne momenti ja kui vaja, siis nõletakse kontraga. Levadia täna Sillamäelt tuleb tagasi 1-1 viigiga, nii et teile ka. Ilmselt tead olemas ilmselgelt, nagu see reaktsioonist näha, nii et vahe natukene jälle käriseb, Kaljuga nüüd juba suisa 11, kindlasti mõnus minna euromängudele vastu teadmisega, et Eesti liiga tabelis olete liidrid. Kindlasti, see tekitab meis väga heid emotsioon, aga me ei saa selle peale nagu mõnulema jääda, et täna saame nautida ja homme tuleb juba hakata uuesti tööga pihti. Eurosarjas loosti vastu Sloveenia klubi Domžale, kui palju, noh, muidugi fookus oli tänasel mängul, aga loosimist ilmselt ikka jälgisite korra, et mängite vastane? Vastasest ei tea suurt midagi. Loosi jälgisin otsi ülekannest, ei oska midagi öelda. Hea on see, et esimene mäng on võõrsil, aga ei tea vastasest hetkel veel suurt midagi. Nii et tundub praegu, nagu Arno Vaipers ütles siin mõned voorud tagasi, et see Flora rong veereb edasi ja veereb päris hästi. Hetkel veereb ja me peame endast kõik kannama, et see jääkski veerema. Aitäh sulle, jõudu! Aitäh.